다들들 이거 예방접종한 거, 독감 예방접종한 거 학교에 내려왔어요. 지금 차에 시동이 안 걸려서 이상하네. 배터리를 가른 지가 오래되지가 않은 것 같은데. I don't know what is that noise. 와, 남편이 와서 다행이에요. 예전에 남편 본토 갔을 때 저 부대 안에 마트 갔다가 방전돼가지고 그때 진짜 엄청 난감했던 기억이 있어요. 그나마 남편이 있을 때 이런 일이 있어서 훨씬 다행이라고 생각해요. Why are you such a shorty? 뭐야? Battery issue. 그치 그치. 아니 근데 이상하네. 배터리 이거 Did we just buy this last year? Some 아 이게 오래된 거야? dry cell. Good one. See, mine's already starting. 진짜네. 여기. These look like a lot more rusty. SD? And it works. 뜨거워. Let it touch, or it's gonna spark and cook you alive out of so. 조심해. 여기 전기 와 얘들아. Just make sure you don't touch it together, okay? Separate? Yeah, I should be able to reach. Careful. 에이! 내가 시동 걸어? Dry cell battery. I'm gonna call up Home Center. They 감 홈센터 비싸. 엄청 비싸. 홈디포 either that 없어? or they might have it at the BX. 아 BX에서 사. 왜냐면 BX가 더 How do you know? 싸. 오히려 Automotive. cheaper. I know, but the automotive center might not. 여보 앤드리고 하래. 엄청 끄덕끄덕 있어. Don't ever do that because I've done it when I was a kid also. 전기 먹지? I'm 집에 좀 집에 전기 먹었어요. But 나도 전기 먹었었는데. but 남편이 여기 배터리 사러 갔어요. 여기 부대 안에 있는 그 자동차 용품 파는 곳이고요. 이 옆에는 자동차 고치고 막 디테일링 하는 데일 거예요 아마. Right at me. It went right over.
이렇게. For Christmas, I want cold. 오늘 추워. Ooh, that counts. That counts. Just bounce. 와. I paid attention 음. and I looked up. Just run. 어우, 바람 엄청 분다, 오늘. Who did that? 오늘 바람이 엄청 많이 부네요. 바람이 거의 막 태풍이 올 것처럼 막 부는데 오늘 하루 종일. 아이들이 이거 햄버거 먹을 때 양파에다가 같이 해주면은 야채도 같이 먹을 수 있잖아요. 그래서는 여기다가 이렇게 But not too far to me. Sorry. It's okay. You don't have to say sorry. 이렇게 이거 큰아들이 그린 거예요. 큰아들이 이거 다이어리 오브 올림픽이 이 시리즈가 한 15권인가 되잖아요. 근데 이거 2학년 때부터 이거를 진짜 몇 번을 읽었는지 몰라요. 지금 3학년인데 이걸 계속 무한 반복으로 읽거든요. 재밌나 봐요. 읽어도. 근데 이거 책 보고서는 이거 여기 나오는 주인공 그거 바이러스라면서 그린 거예요. 엄청 귀여워.